Good morning everyone, welcome back to my new vlog. Haino hailam sopiani ketal vlog tabo ke phungni moisong na bagi thasna mai tongo basai ge thabo duk tung sase busu kobang ma khanai di ma ano thada sana musong sakani songo ge sana musong in sakai sokoina hakata ngo busu kobang nai di ko tai bu tongo ang norong phunogano buduk tung sana sase kobang ke eri tongka semano khul jagya ngaba semano sok jagya bagine taklai ke eri tongkata gobasai ngo ke tabuk sana mai tongo Kenarok tini ni vlog no saya sapai thak zara nai tong di ang gatha ang market thok sago je sa thapan ang thok sago nai di tai bu sukodoma nai di rote khaksa thang market thok sago je sa thapan alo habisin mane kang thok sago aske Gak harga masa nih Songgo yo sing kalang di mok lem thani thab kai. He bro kain diri habsi. Bazan pai thon mo tai ro phija jago ba. Masal la chong cha. Asa ka cha ko lo. Hang ko go zo hui gano. Nahade ani sarai bini toy no rohna sele jagai gobagai to no make kakani bosajo sikonsa mo joto kakani bosajo gra bini to toy mama ngoro ge porong rohna sele jaga thangla bagai tong dewa jaga hene nar gi to no hamza go bosarai rong na hinge Ini normal penguin tadi oi. Tadi, ini normal penguin sama beli. Orina. Aki pen thore bata khio. Susuno. Itu maidana ringna phajak. Antu suno. Ndo zakhatani mane nai to yo batabu. Monani wak moke. Moke mani wak. Tabu ke moisong paikya hingke ba ani chusu sajak go thamoi bai maisai thangna hinna hingke bo go JCB ba go ban chori tongo kaka hingke o jaka JCB ban chok man nai tongo yo bo hingke bono tabu ringi nana phai tongo ang bo jaka hine nai ro tokaine phai tongo bo maisai thana hine phungni maisai khongke thamoi bai maisana mosong sagong kaba mono ringna nai phai mane o go JCB bai hakhuri tongo tabu Polke sini tanah bagai bauke, bah mulai pangtanai, got hari fui ne, rakyat yang tu dozar fai ne. Nogo tong panang o jaga rogo phai jagya to tabse susuno ring na hen nai phai mani wa bulung rok no beri gunai di bufur jani wa kaise ama hake kabang ma sari tong meka wa bulung sung tongkha yang nogo tong panang yang no gana gini raga su kong khoya do gata bakse phai jago samung na yang kong kho jagya ta wa bulung pekya na hadi tam jani tok Kita kuwa rung jang baca pun mau hai tok nung ya ko abangai nang bidu tisai mana kau tok nak iskiri kang tam to po mau hai asikir masin sa hine na tisai mana mane kita bukan ke yang sungai berna phaijak ma sangke sang thang jak ma anjarai pi ge bro ge sang thangja tab kang thangmi tong sopai ka bang no khatayo ya to sikon phai ko phai balu khaja khane di bosor kong ha di tin bosor khaja phaisia kita sete she phayo kisi thangang bono sini ya tam tok nai di ro sini nai di amo tam tok tam mo hai jara ba basiko nuya khang mo hai to noro nai ni di kisang tam tok Kitong rok sa chika fuarja nai di Mayo Sopai ka Hapan no ba Yêu khe yong bang, Gojo si. ko yong bang kiu pi thang ka ko kiu kha.
amana tabo ablai kosak engka khuyo amke amna khibioi senamnai tabo gamla le ta bek mure hal amna seramna bone hine kai sang yong bang ko yong bang bulai pilok bulai kre ko ko kyo ge por kam khumung tong ha ge srop sakang tong ko sak khobi ton ta ge amke kyo ka ko ye am hayang tong ta amke srop sang tong Oke, ama tabu senam kana.